Hey, tit øll, ja, eg liggi so í songini nú. Tí eg havi tað ikki so gott. Hetta er bara ein dagur, sum eg bara havi hug til at liggja í songini og vera kedd. Eg fekk at vita í gjár, at ein av mínari nærmastu familju ikki hevur tað so gott fyri tíðina. Eg veit ikki, hvussu álvarsligt tað er beint nú. Men av tí at eg havi eitt, sum eitur bekymringsangst, so blívur tað bara dupult so ringt hjá mær. Og av tí sama so fekk eg anfall í gjár. Eitt panikkanfall beint áðrenn eg skuldi í song. Og so vaknaði eg upp í morgun, og eg eri bara so deprimerað. Ja. Hetta er so ein versjón av mær, tí eg eri deprimerað yvir alt og einki beint nú. Og tað haldi eg burdi havt lov til, tí eg eri jú eisini ein menniskja. Ná, eg havi fingið mær morgunmat, breyð, franskt breyð við súltutoy og ost, og te og appelsinyoghurt. So nú fari eg at fáa mær at eta og spæla. Du, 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 du. Du, du. Eg haldi, hetta er skitskægt, haldi eg. Eg siti beint nú og geri eina bakgrund til Sminka by Maria. Eg skal hava hana her beint nær. Og so ætli eg at kubba hasa myndina av og brúka hana til profilmynd her beint nær. Havi eg eina giveaway? Nøkur hava deilt. Eg hugsaði faktiskt at fara at gera eitt annað video í dag. Har eg reageri upp á mítt fyrsta video. Hvussu tað var. Hetta bleiv so coverið. Coverið. Ja, bakgrundin. Sum eg sjálv havi bara sett saman við at taka sortera av. Ok, gott nokk havi eg ikki tikið nakað frá henni Kylie. Men eg havi brúkt hattar at gera tað við. Good morning, beauties. So, nú komi eg til tannlæknatvætl. Eg havi akkurát verið í Brús. Tað, sum eg vil tosa um, er, hvat eg koyri í mítt hár. Eg havi akkurát sum trý, eg velji ímillum, faktiskt. Og øll koma frá, hm. Og øll koma frá Look Fantastic boksinum. Tað fyrsta er hetta. Kanska henda, henda vegin, so tit síggja, hvussu tað eitur. Hetta her er super gott, haldi eg. Hetta er, tað stendur anti-frizz, moisturizing, glossy and shine, prevents split ends, ger hárið sterkari, verjir móti hita. Ja, tú fært meira volume and body í hárið. Men eg haldi faktiskt, at hetta ger hárið so mega mjúkt. Akkurát sum, sorry, tá mann kemur úr frisørinum. Frá frisør. Og eg elski ta følelse. Ja, og víðari til hini produktini. Tað, sum eg eisini brúki, er olju. Hetta koyri eg bara í endarnar, tí at hárið, endarnir hjá mær eru simpelthen so turrir. Hárið, helst hárendarnir hjá mær hava við at blíva, ja, you name it. So ja, hetta koyri eg í. Og tað næsta er so kokosolja, coconut. Hetta er so eitt spray. Og so kemur akkurát sum so eitt, ja, faktiskt akkurát sum kokosolja. Øll hesi produktini koyri eg ongantíð í hárbotnin. Tað longsta eg koyri upp er her til okkurt. Tí at annars blívur hárbotnurin, ella tað fer at síggja óvaskað út, feitt út. Eftir, ja, eg veit ikki, hvussu langa tíð. Og so føni eg hárið aftaná. Tað er so tað, mín uppskrift er upp á mítt hár. Men eg koyri ongantíð øll produktini í senn. Eg velji eitt av hvørjum. Og ja, skifti um. Skifti, ja. Hvat mær dámar, ella hvat eg haldi burdi koyrt í hárið tann dagin. Soleiðis geri eg scrambled eggs. Njum, njum, njum. Eg elski hetta um morgunin. Og so fái eg mær okkurt annað. Ost, smør. Hyggiseriu í telduni. Hetta er tað, sum eg elski um morgunin. Ná, tit, ja, í byrjan av videoini síggja tit nokk, at eg eri eitt sindur kedd. Men eg haldi, alt er ok nú. Eg var við viðkomandi á hospitalinum í gjár, og har er alt, haldi eg. Nú er tað soleiðis, at eg eri byrjað at umhugsa at sminka fólkið fyri ein bíligan penga. Og eg skal sjálvfylgiliga hava eitt foundation palette. Og eftir hesum er hetta nokk so bíligt. Men nú veit eg ikki, um hendan her síðan sendir til Føroyar. Kostar 100 og eitt ella annað. So ja, tað eg hugsi um. Eg veit ikki ordiliga, um fólk hevði verið áhugað at blíva sminkaði. Men eg haldi fyrst, eg fari at byrja at sminka vinfólki. So tit kunnu síggja, at eg dugi, ella eg kann taka before and after myndir á mína síðu. So fólk kunnu síggja tað. Annars so fari eg at siga bye nú. Og vit ses next time. Bye.